Inilah hewan-hewan mitologi yang pernah menguasai dunia. Part 1. Nomor 1, Hydra. Hydra adalah monster ular berkepala banyak. Satu kepala dipotong, dua tumbuh kembali. Semakin dilawan, semakin mustahil dikalahkan. Nomor 2, Fenrir. Fenrir adalah serigala raksasa dalam mitologi Nordik. Ia diramalkan membunuh Dewa Odin dan menjadi pemicu kiamat Ragnarok. Nomor 3, Wendigo. Wendigo adalah makhluk kanibal dari legenda Amerika Utara. Ia lahir dari manusia yang melanggar tabu dan terkutuk memakan sesamanya selamanya. Subscribe channel ini untuk part selanjutnya.